Agnipath scheme laga opor te alag alag jaga te andolon jao homoi Defence Minister Rajnath Singh para tai laga residence te Agnipath scheme laga opor te meeting chair kurishe. Khobor laga hisab te Agnipath scheme toh jaldi roll out kuribole kotha patishe. Meeting te tri service chiefs bi shamil hua janaishe. Indian Army's Adjutant General Lieutenant General Bansi Ponappa, Navy's Chief of Personnel Vice Admiral Dinesh Tripathi, aru Air Force Personnel in Charge Air Marshal Suraj Jha bi press conference te shamil thakishe. Senior army officer ekta para clarify kurikena koishe, program toh roll back nakuribo. Agnipath scheme laga opor te alag alag jaga te andolon jao homoi Defence Minister Rajnath Singh para tai laga residence te Agnipath scheme laga opor te meeting chair kurishe. Khobor laga hisab te Agnipath scheme toh jaldi roll out kuribole kotha patishe. Meeting te tri service chiefs bi shamil hua janaishe. Indian Army's Adjutant General Lieutenant General Bansi Ponappa, Navy's Chief of Personnel Vice Admiral Dinesh Tripathi, aru Air Force Personnel in Charge Air Marshal Suraj Jha bi press conference te shamil thakishe. Senior army officer ekta para clarify kurikena koishe, program toh roll back nakuribo. Agnipath scheme laga opor te alag alag jaga te andolon jao homoi Defence Minister Rajnath Singh para tai laga residence te Agnipath scheme laga opor te meeting chair kurishe. Khobor laga hisab te Agnipath scheme toh jaldi roll out kuribole kotha patishe. Meeting te tri service chiefs bi shamil hua janaishe. Indian Army's Adjutant General Lieutenant General Bansi Ponappa, Navy's Chief of Personnel Vice Admiral Dinesh Tripathi, aru Air Force Personnel in Charge Air Marshal Suraj Jha bi press conference te shamil thakishe. Senior army officer ekta para clarify kurikena koishe, program toh roll back nakuribo. Agnipath scheme laga opor te alag alag jaga te andolon jao homoi Defence Minister Rajnath Singh para tai laga residence te Agnipath scheme laga opor te meeting chair kurishe. Khobor laga hisab te Agnipath scheme toh jaldi roll out kuribole kotha patishe. Meeting te tri service chiefs bi shamil hua janaishe. Indian Army's Adjutant General Lieutenant General Bansi Ponappa, Navy's Chief of Personnel Vice Admiral Dinesh Tripathi, aru Air Force Personnel in Charge Air Marshal Suraj Jha bi press conference te shamil thakishe. Senior army officer ekta para clarify kurikena koishe, program toh roll back nakuribo. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.